Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop di real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up di video, share out di video, subscribe to mi channel, mi people. And if you're new to mi channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. My wisdom warriors, I'm going to kick it off like this. Large powers, Holy Messiah, my God, every deliverance, we plead the blood bought covenant, and we speak into the atmosphere. We command every diabolical powers to be under my feet by the power of the Holy Ghost. Father, you gave me power to tread upon scorpions, to tread upon serpents, to bind spirit, to cast out devils, to raise the dead. Spirit of the living God, shake the very foundation. But my God of exchange, my God, right at the square, affect every parish. Uri Baba Sandaya, Ronda Messiah. Hallelujah. Glory be to God. Rondo Bosoto. God, we bind every obeah power. We blood up every witch, every warlock, every wizard. We plead the blood, the God that answereth by fire. Burn, Holy Ghost, walk in the bedroom, walk into the living room. Let the voice of the kingdom of God shake the very foundation. Hallelujah. The new police commissioner must focus on reducing murders in the country. That's the word from National Security Minister Dr. Horace Chang. Dr. Chang comment comes amid news that Deputy Commissioner of Police, DCP, Dr. Kevin Blake, is the frontrunner to succeed Major General Anthony Anderson as police commissioner. The security minister says he's awaiting official word from the Police Service Commission, but he believes all four deputy commissioners would have been suitable for the top job. Hey, my viewers and subscribers, listen to Chang now. Ku Chang, wid him liad self, eh? But must reduce, must focus. Next police commissioner must focus on reducing murders. So you, why yuh nuh tell Anthony Anderson fi reduce murders? Hmm? Yuh come now a tell commissioner weh not even start work yet fi reduce murders. Yuh a gwaan like seh if crime and violence a reduce. A unu just a put up dat, put up dem deh statistic deh fi look good, because nuff killing happen and it nuh come out inna di paper. Unu think seh people a fool? People a nuh fool round here, yuh know. So when yuh come and a come counter, yuh fi tell Anthony Anderson dat. Unu nuh have di guts and di balls fi tell unu co-worker dat. But through unu hear seh no Fix Bailey a go get di job, yuh a come talk dem something yah. Hmm? When unu nah do it. Unu only a mek it look good. Because look how di way unu behave wid di travel advisory weh come out. Hmm? Di travel advisory weh come out, look di way how unu behave. Unu behave so bad. And unu know seh crime nuh down. And unu behave so bad. No, sir. Unu fi gwaan better. My viewers and subscribers, unu tell mi weh unu think about this and put unu honest opinion inna di comment section. Anyway, hear this. Kingston, Jamaica, newly elected mayor of Savanna-la-Mar, Danree Delancey, along with the rest of the members of the Westmoreland Municipal Corporation, have elected Councillor Devon Thomas, Savanna-la-Mar Division, as the deputy mayor of Savanna-la-Mar. Thomas, a long-standing member of the People's National Party, PNP, has been councillor for the division for more than 23 years. He said, "I was nominated before and I declined. However, I believe the time come now for me to serve, as there are a lot of things to be done in the township of Savanna-la-Mar. I am elated to have been selected by my comrades So the People's National Party councillor for the Bethel-Town Division in Westmoreland, Danree Delancey, has been sworn in as the new mayor of Savanna-la-Mar. Delancey, who has represented the Bethel-Town Division for 20 unbroken years, was installed during a ceremony on Thursday at the Corporation Chambers under the guidance of Errol Stewart, the principal returning office from the Electoral Office of Jamaica. My viewers and subscribers, take in the video clip here. I will now ask the chairman of the Westmoreland Municipal Corporation to take his rightful place. And before he settles in, his first duty of call is for the election of vice chairman. So I will now step out of the way and allow the chairman to take charge. Good afternoon again, ladies and gentlemen. Worship. Thank you, Mr. Stewart. We move straight into election of vice chairman and deputy mayor. And at this time, I declare that nominations are open for the election of vice chairman and deputy mayor of the Westmoreland Municipal Corporation. Good afternoon, everyone. I beg to nominate Councillor Devon Thomas, Vice Chair of the Westmoreland Municipal Corporation. Is there a seconder? I stand seconded. Motion moved and seconded. No. Are there any other nominations? No. For the third and final time, any other nomination? No. With that being said, we leave with no other option but to declare Councillor Devon Sixer Thomas. Congratulations, Councillor Thomas. My wisdom warriors, this is a good look fi di PNP. Unu think Andrew Holness like all dem something yah? Him nuh like see dem something deh. Mi a tell unu, him just waan creep everything fi di JLP. Him nuh like fi see this. That's why mi seh it is a good look. Good, good, good look. That's why him nuh want di PNP dem fi win. And him know seh di PNP have it. Him know seh di PNP dem have it. And a PNP win. But true because him mix up himself inna whole heap a pasa pasa. That's why him cyaan allow, him go to di extra mile fi do anything just fi stay inna power, my viewers and subscribers. So, mi haffi seh respect to di mayor, Delancy. Yuh do a good job. And we want yuh to do di right thing and serve di people dem, because di people dem deserve di best. With all seven councillors elected to the Hanover Municipal Corporation, HMC, being members of the People's National Party, PNP, questions have been raised about how checks and balances will be maintained. My viewers and subscribers, a who a talk, eh? Who a run off dem mouth? Andrew Holness, JLP, yuh know. JLP of all person. Andrew Holness government a come talk bout dem a go keep an eye pon di Hanover Municipal Corporation. Hello? Hello? Yuh a talk bout yuh want to keep an eye pon Hanover? Pon PNP? Bredda, yuh under investigation. A we a keep an eye pon yuh. Yuh nuh fi keep no eye. Yuh a criminal. Criminal cyaan keep no eye pon nobody. No, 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 no. Yuh get it wrong. So nuh bodda keep no eye pon Hanover. Because we know unu, yuh know, unu will come up with pure tricks. So nuh bodda keep no eye pon no Hanover. Eh? We haffi keep eye pon yuh. When yuh a keep eye pon Hanover, who a go keep eye pon yuh? Yuh under investigation. Yuh shoulda be disqualified. All a dis whole thing, swearing in and whatever with mayor, all a dem something yah shoulda cancel, yuh know, my viewers and subscribers. Because a pure things gwaan inna EOJ, yuh know. Pure things gwaan inna EOJ, yuh know. Pure thief, dem thief up election, yuh know. Dis shoulda be disqualified, yuh know. Dis a election yah shoulda be disqualified because yuh have Daryl Vaz, have people a vote up to 9 o'clock. Yuh have di Prime Minister wife, which is Juliet Holness, gone down at di EOJ when they counting di ballot boxes. Dem supposed to be disqualified from di election. This is not right. And then him have di audacity fi come out a talk bout him a keep an eye pon Hanover. Eh? Keep an eye pon which Hanover, bredda? Keep an eye pon which Hanover? Yuh nuh fi keep an eye pon nobody because yuh nuh credible. People that is not credible cannot keep no eye pon no PNP. Nuh bodda wid it, bredda. Look pon yuh. Yuh weh under investigation. Yuh weh breach di law. Yuh weh commit a criminal offense, Andrew Holness a come talk bout yuh waan keep eye pon Hanover. Nuh worry bout dem, cause PNP dem good. Di PNP dem mean well. Di PNP dem mean di people dem well. It's not like yuh weh a come out and a trick di people dem and a tell dem pure lie. And true dem so fool fool too. Dem not even know who is yuh. Mi tell dem seh fi go Google yuh, but dem nuh want, cause dem shame like a dog. Cause dem know. Dem know it's the truth. Yuh under investigation. Yuh should even seek office for the third time. PSOJ fi disqualify yuh, Andrew Holness. But true because di PSOJ stay just like a yuh, di whole a unu a work together, dem nah do nothing. Dem nah do nothing, and that is not fair. It is not fair. But yuh know wah? God nah go give wi more than weh wi can bear. Dis a go be over very soon. Yuh, Andrew Holness, wi nuh want yuh fi win general election, and yuh cannot win it. Wi nah go allow it. Wi nah go allow it. Imagine, imagine you're a suspect. You're a prime minister and you're, listen, my viewers and subscribers, unu know seh di same thing weh Andrew Holness do, di prime minister a Saint Kitts do di same thing, yuh know. Him under investigation, and unu know wah happen to him? Dem charge him. Dem charge di prime minister. So why wi DPP, she? Why di DPP nah do wah she supposed to do? She nah do di right thing. She a want next one. Di whole a dem. Listen, yuh see di Governor General? Yuh see di House of Representative and di Senator, di whole a dem a Labourite. So everything is working in Andrew Holness favor. So when it come to corruption, a dem dat. So this is why, yuh see how di PSOJ dem call out Dennis Meadows? Look pon Andrew Holness weh breach di law. Andrew Holness weh under investigation. Unu people, yuh see, if unu go out and protest, Andrew cyaan have dis lock, yuh know. A true unu nah protest. Protest so mek di world can see and see if him nuh haffi resign. See if him nuh haffi step down. My viewers and subscribers, unu tell mi wah unu think about dis statement weh Andrew Holness and him Jamaica Labour Party mek. Tell mi wah unu think and put unu honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome and unu big up unu nice clean self. I'm out. We have to develop our policy at greater speed and implement